Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takulandirani pano pa NMS TV. Lero lino muli ndine Ismaila John Sankani. Alhamdulillah, lero lino so tili mboma la Palombe. Pamene takumana ndi Sheikh Wawa amene tifuna tiyafunse kuti kunoko amapanga jani nanga matani. Bila brother muli bwanji? Alhamdulillah, tili bwino kaya brother. Alhamdulillah, so ineso ndili bwino. Choyambira tifotokozera nanu? Zina langa ndine Abdul Karim Pesta. Abdul Karim Pesta. Yeah. Okay, takumana kunoko ku Palombe matani ino yokwenikweni. Kunoko makamaka timapanga nkhani ya dawa. Mapanga nkhani ya dawa. Yeah. Yeah, kupanga dawa kunoko kwanu ndiko kuno kapena makhala kwina kwake kapena kwanu ndipena kwake. Kunoko tanguchita kubwera. Naam. Pa ntchito imene ya dawa. Naam. Yeah, kukakhala kwathu kochokera ndiye ndi kuzomba. Kuzomba kunoko ya. Mission yomwe tili kuno ndiyo zapanga dawa. Naam. Ndithu Sheikh. Okay, jabwino. Makamaka pa ntchito imene ya dawa mungatifotokozere kunena kuti kunoko ku Palombe ikuyenda motani. Chifukwa kunoko nthawi imeneyo kunalibeko chisilamu komanso timamva mbiri zosiyanasiyana kunoko ntchito imeneyi ikuyenda motani kumakamaka. Yeah, zoonadi. Kunoko kumayambiriro kwenikweni ntchito inali yovuta. Chifukwa chonena kuti tipeze asilamu kuti atithandizire kumakhala kovuta ndithu. Naam. Koma pang'ono ndi pang'ono katikati mwa dawa mmene mwakumapezeka kuti anthu ena akumati joina. Enanso katikati mwa joina mwakumapezeka so akumakhala ndi chidwi. Chotinso nawonso athandizire ntchito imene yofalisa uthenga wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye kwa panobe tinganena kuti alhamdulillah zikuyenda bwino kwambiri ndithu. Okay, jabwino. Mwina mungafotokoze motani makamaka kwa asilamu amene akutionera panopa pa NMS TV kuti ndikufunika kwanji kumunthu kopanga dawa. Chifukwa pala anthu ena anaphunzira koma maphunziro awo akukanika kuti akaphunzitse ena. Pa zimenezi mungafotokoze motani Sheikh? Zoonadi ndithu. Kunkhani yokhuzana ndi dawa tikafotokoza bwino ndi udindo wa nsilamu wina aliyense kuti apereke dawa, especially kwa munthu amene waphunzira akuziwa malamulo Allah subhanahu wa ta'ala. Monga mmene Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala walamulira mu Qur'ani kunena kuti kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kunena kuti mwa inu mupezeke gulu la anthu amene azituluka kunja ndikumakalalikira anthu kuwauza zoti azigwira zintchito zabwino komanso kuwalesa kuchita zintchito zoyipa. Komanso kuwalangiza zokhulupirira mwa Mulungu amene anawalenga. Ndiye nkhani ya dawa tinganene kuti kwa nsilamu ndiyo kakamizika kwa wina aliyense amene ali ndi knowledge. Mwachisanzo mu nthawi ya mabani Israel, nthawi ya Musa alayhi salatu wassalam, amalimbikisidwa amauzidwa kunena kuti Musa alayhi salatu wassalam amawauza kunena kuti kwa munthu ngati atapezeka kuti wina akuchita choyipa ndikupita ukamulangiza ndikubwera ndikupeza kuti akupitisabe choyipa chicha ukamulangiza kachiwiri ndikubwera kusachita zoyipa kachitatu ukamulangiza ndikubwerera tikapeza kuti akupitisabe kuchita choyipa ifeyo ndikumutaya munthu uja. Zosatira zake Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala akamazafuna kuononga dera lija chifukwa cha anthu ochita zoyipa, chilango chimenecho chizapeza anthu onse kuphatikizapo ndi okhulupirira omwe. So kuzera mu dawa kapena kuti mukufoka kwathu kupanga dawa kumeneku kumathandiziranso kuti ife amene tinali ndi chikhulupiriro chathu pang'ono ndi pang'ono chiyambe kuchepa. Chiyambe kusika ndithu. Komanso timaononga environment ya ana athu. Chifukwa kwa ife toka sitingayipanga environment ya ana athu kukhala yolongosoka kumachita kuti ma surroundings anthu otizungulira chikhulupiriro chawo ndi choonongeka. Ndiye ana obadwa opezeka kuti aberekedwa ndi anthu oti ali ndi elimu, koma chifukwa chotina kuti anthu amene ali ndi elimu aja akukanika kuifalisa elimu imene ijayo zidzathandizira kuti ana aja azakhala osokonekera. Chifukwa chotina kuti azapanga kope azatengera moyo wa anthu amene akuti akapita mbali akacheza azine bawo alibe akida yolondola. Akapita pakhomo bambo awo ali ndi akida yolondola koma bambo awo mwina ali busy kusonkhanisa kapena kuti kusakasaka zosowekera za pomwe wa siku ndi siku. Mapeto ake ana aja amapezeka kuti nthawi yambiri akukhala ndi anthu apambali kuposa amene akukhala ndi makolo awo. Ndipo moyo umene amakhala kukopera ndi wakumene kuti. Ndiye ngati tikukhala mudera langizo kwa ife anthu amene tili ndi elimu, ngati tikukhala kudera ndikupezeka kuti anthu amene atiyandikira onse sitikuwanisa kuwafikisira uthenga wa Allah subhanahu wa ta'ala, tiyenera kuziwa zonena kuti ifeyo ndi ana athu tili pa chiopsezo chachikulu. Chifukwa kuti si nthawi zonse zimene timakhala tili ndi ana athu
nthawi zambiri ana amakhala ali ndi magulu amene. Okay, chabwino. Pali chinthu china chimene ndakhala ndikuchiona komanso chimene Amalawi akhala kumachiona chosiyanasiyana. Pala anthu ambiri akumapezeka kunena kuti amalowa chisilamu. Anthu ochuluka alowa chisilamu pamosi mwina 100 chakuti kapena 200 chakuti. Koma anthu amene aja pokutha pa nthawi zimapezeka kunena kuti akutuluka chisilamu chifukwa sakulandira maphunziro enieni. Pa zimenezi inuyo mutipo bwanji? Okay, vuto limene lodi ndi vuto lalikulu kwambiri lomwe tikukumana nawo. Naam. Yeah. Koma gawo lalikulu ndionena kuti tikuonabe kuti nkhani focus. Kwa ife anthu amene tikupanga dawa, focus yathu imakhala pa dawa. Ndiye dawa kuti ikhale yaphindu imayenera iziyenda limodzi ndi maphunziro. Zili chimodzimodzi ngati mbewu sungayembekezere kukolola chifukwa chonena kuti wangozala. Pambuyo poti wazala mbewu zija zimafunika chisamaliro kuti uzakwanise kupeza nazo phindu. Ndiye mbali imene anthu amene tikupanga dawa mnthawi inoyo tikuona kuti kusalira kuti tikhoze kuti dawa yathu ikhale yaphindu ndi imene yoyo. Dawa yathu kumayenera iziyenda limodzi ndi maphunziro. Munthu akumatha kukhulupirira pa chifukwa chonena kuti wamva katikati moto wakhulupirira muchepa kumapeza kuti pabwera china chake wamva zina zake zikumakhaso zikumusokoneza. Ndipo kusokoneza kumene kumatheka chifukwa chonena kuti munthu uja elimu ya dini alibe. Anangokhulupirira koma anangomva mbali imodzi imene ampanga kuti akhulupirire. Koma kuti amve mbali zonse sanamve. Ndiye dawa imeneyi izakhala yaphindu pokhapokha titawunikiranso mbali imeneyi yoti dawa iziyenda limodzi ndi maphunziro. Maphunziro omveseseka ndithu kuti munthu chakalowa chisilamu azitha kuchimvesesa kuti akukhulupirira chani. Chifukwa ku chisilamu chimatikakamiza kuti munthu achilowe chisilamu chifukwa chonena kuti wachimva. Zimasiyana ndi zikhulupiriro za anzathu. Ndiye pokhapokha tikazayamba kukwanirisa kufikisa uthenga wa chisilamu komanso pambuyo ponena kuti anthu aja talalikira achilandira chisilamu tikwanisenso anthu aja kuwaphunzitsa bwinobwino. Chabwino, mmene monso ndi mmene tachezera ndi Sheikh athu Sheikh Abdul Karim Besta.